Tu veux savoir si tu peux mettre des poissons avec tes crevettes? Oui, tu peux. Mais il y a absolument des espèces à éviter à tout prix. Sinon, tes crevettes vont finir d'amuse-bouche pour certains poissons. Allez, le discus, tu oublies. Le scalaire également, tu peux oublier. Apisto, tous les petits poissons sud-américains, tu oublies. Le gourami, pareil, tu peux oublier. Le bêta, poisson combattant ultra risqué, tu peux oublier. Tétraodon nain, tu peux oublier. Et barbu, ça reste pas terrible. Donc il faut se méfier. Et si tu as ces poissons là, je te conseille un maximum de cachettes et un litrage assez important. Et sinon, oublie, et sinon tu vas en perdre tes thunes.